Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi pangasuh Pondok Pesantren, apa? Darul Ulum, Kiai Samsul Huda Umar, Kiai Haji Tajul Arifin Billah, Kiai Agus Salim, bân ta' loppa jhughân Kiai Yasir Arafat, Habib Muhammad bin Syekh Abu Bakar bin Salim, Bapak Kapolres, Bapak Dandim, Bapak Camat, Pak Tenggi, Pak-bapak sè laèn. Iyâ la rowa la, yu. Para saseppo, para binè seppo, para hadirin, para hadirat sè èrahmatè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aslina nèka pon ta' osa ceramah nèka pon. Terros nèka. Ghuy ceramah, pon. Sholawatan rè para' sajjhâm, nah. Nah, ghi' ceramah pon, ya, nah, nah, nah. Mara rembhâkna bâghenna marèna. Allahumma sholli ala Muhammad. Bân sadhâjâna para hadirin hadirat, para santri, alumni, simpatisan, donatur, bân sadhâjâna, ta' loppa jhughân ca-kanca hadra as-sabirin, as-sholawat, asareng, hadra binè'. Nah. Oh, beringin. Beringin ta' kennalè binè', ya. Oh, beringin, yu. Kok binè'an, yu, lakè'an, yu. Alhamdulillah. Sokkor tarètan dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng nè'mat. Saèngghâ kaulâ sareng ajunan nèka bisa hadir è malem mangkèn nyalamettè ana'. Tor moghâ sè ngajhi neng-kennengngan ka'dinto ollè èlmo sè manfaat, ollè èlmo sè barokah, bisa mabhunga ghuru bân rèng towana. Amin ya rabbal. Amin Allahumma. Para tarètan pon langsung bâ'in. Sobung tarètan sè bisa ngangka' orèng nèka akadhiyâ èlmo. Lebbi-lebbi orèng nèka mon andi' èlmo plus bi' akhlakka bân adâbbhâ. Ta' èngghi? Èngghi, ta' èngghi? Bânnya' neng lowar kassa', tarètan, bânnya' neng lowar kassa' orèng-orèng sè ngajhi èlmo, morok èlmo, mencari èlmo, tapè jhârâng orèng sè mengkaji akhlak bân adab. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Bâdâ orèng bânnya' èlmona tapè ta' andi' akhlak, parcoma, tarètan, ta' kèra paju neng masyarakat. Èngghi ta' èngghi? Andi' èlmo. Mentang-mentang la andi' èlmo, èlmona tèngghi, èlmona la rajâ, èlmona la bânnya'. Tatangghâna nèka awam biyasa pas ta' èsapa. Ajhâlân adhângnga akaton lè'èr sè ghârrâ karo. Ta' lebur ghi. Pabânnya'è èlmona, tapè mon ta' andi' akhlak nèka, tarètan. Al-Habib Salim bin Abdullah Syatiri adhâbu, tarètan, "Ij'al ilmaka milhan wa adabika daqiqan." Orèng nèka mon nyarè èlmo, èlmo nèka kodhu akadhiyâ bujâ. Dâ' remma bujâ, meskipun sedikit tapi bisa memberi rasa. Hi. Ma' bâdâ Habib, bâdâ iyâ dâ' remma, yâ. Èrèken aku cowok apa-apaan. Nèka tarètan, ta' ènggi? Èlmo nèka ta' osa nya'-bânnya'. Tapè mon orèng ghâbây teppo', mon orèng nèka ghâbây roti, orèng mon ghâbây TOT, napa orèng Kanjeng ngoca'? Wèci, rèng. Hongkong. Padâna orèng ghâbây Hongkong, yu, engko' tanya. Orèng ghâbây Hongkong ro dâ' remma? Teppong sakilo, masa' bujâna sakilo? Hah? Kopi. Kopi. Aèng malolo, tarètan. Cer-cer marè, abu. Kopi. Rèsè', rèsè', rèng, rèsè'. Ngèrèng, yu, naè' ka masjid ta' napa, otabâ neng kassa' ta' napa. Allahumma shalli ala Muhammad. Elvi kèkè' olar, bâdâ kopi dhuli bâkalowar. Elvi kèkè' nyang-manyang. Mon bâdâ kopi jhâ' nyang-arnyang. Ta' osa ngangghuy ghulâ neng Habib nèka pon, karena saya sudah terlalu manis. Heh. Yâ, insyaallah orèng sakecamatan Kapongan rè mon èpapolong kabbhi, oh, èpapolong kabbhi. Neng sèttong lung-alun kabbhi, pas bi' engko' sèttong pagghun ghândhângan engko'. Ghâllu ra mon ta' ngalem dhibi', sapa sè ngalem, tè? Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng mon ghâbây Hongkong, ghâbây wèci nèka tarètan masa' teppong sakilo. Pas bujâna sakilo, kan enten, ta' ènggi? Teppongnga sakilo, palèng bujâna kan tello', empa' sendok. Cokop, pon. Marè nèka ètambâi wortel, ètambâi napa polè? Kopi. Kopi. Dâng jâi ta' apa-apa. Allahumma shalli ala Muhammad. Orèng sè tèngghi akhlakka, meskipun èlmona sakonè' nèka lebbi manfaat bân èsarè bi' orèng tanèmbhâng orèng sè bânnya' èlmona tapè ta' andi'. Karna kaulâ bi' empèyan nèka makhluk sosial, tarètan. Anapa abâ' nèka makhluk sosial? Abâ' nèka ghi' bhuto ka orèng. Mon bhuto ka orèng, kodhu mapan. Bâdâ orèng ta' andi' akhlak, dâ' remma mon la parlona kodhu, kodhu cè' kodhuna. Mon la parlona, tapè mon kaparlona orèng ta' ro'-noro', ta' long-nolo, napa nèka nyamana? Jhârângkong. Tèngghâl, jhâ' sa'-kassa' tako' bâdâ kanca jhârângkong akaro. Èngghi ta' èngghi? Bânnya' orèng mentang-mentang soghi pas sombong dâ' ka dâ' endi'en. Mentang-mentang soghi pas bungkona nèka 5 hektar. Bungkona malolo. Bungkona malolo, rè. Bânnè bi' tanè'na bi' sabâna laèn, bungkona malolo 5 hektar. Mobil napa sè tadâ'? Alphard bâdâ. Innova bâdâ. Pickup dulusin. Truk bâdâ. Kolte. Ma' bâdâ orèng andi' bungko 5 hektar ghi' ngobu kolte. Tajhem. Pembantuna bânnya'. Tapè ghulâ tanya'a, mon orèng nèka sombong, congka', ta' nolong ka tarètanan, bâ' ghi' èkasennengngè bi' masarakat? Èsennengngè napa èmosoè? Èsapa napa ta' èsapa? He, kabâlâ ka orèng-orèng sè soghi, sè sombong, iyâ. Bâ'ân ollè andi' mobil pribadi, mobil khusus istri, mobil khusus untuk bepergian, mobil khusus untuk bekerja, mobil khusus palakowan, mobil khusus, parcoma bâ'ân andi' mobil-mobil bânnya' kèng bâ'ân ta' andi' neng parkirna bâ'ân jiyâ kathèl pribadi. Ayo. Ghulâ tanya sè ghi-soghi'na orèng kampongan nèka. Andi' mobil, andi' truk, andi' nèka mobil pribadi, mobil khusus keluarga. Ghulâ tanya, bâ' andi'â neng parkiran karo katil pribadi? Hah? Larangan dimma katil bi' anu? Bi' mobil. Arapa orèng ma' ta' andi'? Sombong, ta' pernah nyapa, ta' pernah, adu, satarètanan ta' akor. Ya Allah, salang la matè èosong tarètan, ngangghuy katil pas kerandhâna ètotobhin kalabân kaèn sarwa RT 5. Dimma Alphard jiyâ, Jong? Sè ghi-soghi'na orèng tadâ' carètana orèng soghi pas maso' bi' pat Alphard. Bâ' bâdâ. Mentang-mentang soghi pas awasiat, "Sènga', Na', nèka Alphard kesayangan Abah. Sènga' mon ghulâ matè, Alphard kobhurraghi kèya." Yâ ghendheng, yâ. Terros jhâ' sakènga, jhâ' sakènga, jhâ' sakènga. Pas awasiat, "Jhâ' loppaè, Na', berri'i neng dâlem kafanna Abah nèka pèssè sa M." Ghâbây nyogo' malaèkat. Tekka' abâ'na nempa' mobil, matè maso' bi' bor-kobhurrâ. Marè nèka ghenna' bi' sè pèssèya. Bâ' bâdâ ettol lengngessa. Bâ' bâdâ jhâlânan, jhâlânna kamma. Pagghun èbuk-tebbuk bi' malaèkat. Akhlak ditaruh sebagaimana tinggi, tarètan. Orèng nya' èlmona kala ka orèng sè akhlakka tèngghi. Èngghi ta' èngghi? Cèngo' sampèyan, dâ' remma Kè As'ad. Cèngo' sampèyan kadhi ponapa Kè Hasan Jinggung. Cèngo' sampèyan kadhi ponapa habaib-habaib kita, kiai-kiai kita. Dhâri sakèng tawadu'an, subhanallah, tarètan. Bâdâ asmana ka'dinto, tarètan, Kè Hasan Seppo Ginggung. Bâdâ è Ginggung, tarètan, nèka dhâri sakèng tawadu'an, mon moka Habib, masyaallah. Istimewa, tarètan, dâ' remma. Ketika kassa' bâdâ rombongan dhâri Pasuruan, sè nyopir nèka Habib, karna ghi' kènè' èolok Iyè. Orèng ta' onèng, "Ala, iyè, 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 la nga' rowa iyè, bherri' pèssè marè. Bherri' pèssè marè molè, la bherri' roko', la cokop." Wah, cem-macem. Nèka ketika rombongan nèka pon napa' bân silaturahmi ka Kè Hasan Ginggung, nèka tarètan èbitong. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga'. Korang sèttong nèka. Bhunten mon kèyaè ka'dinto rombongan pon ghenna' kabbhi. Tong, duwâ', tello', empa', lèma', ennem, pètto', bâllu', sanga'. Bhunten kèyaè nèka pon ghenna' kabbhi, korang sèttong. Sèra. Kopi naè'. Alhamdulillah, tekka' bâ'-jhubâ' nganèka ghulâ ghi' mandhi pangocap, tarètan. Abâto mènta kopi, kalowar kopi, ha? Mon ta' kalowar kopi, berarti panitia sara ghâllu, nè. Bismillahirrahmanirrahim. Coba kadâ' ghi. Amit, abâssaghi. Masa' ghulâ ngoca' èyatorè nèka ghun sèttong? Abâssaghi. Bismillahirrahmanirrahim. Paè ongghu. Ta' èberri' ghulâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Tan cocok nganèka, Bu. Èbitong terros. Akhir salah satu rombongan, "Oh, èngghi kèyaè kassa' neng dâlem bâdâ iyè." Olok, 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 dong, olok, olok. Subhanallah. Èolok bi' kèyaè, èpatoju' neng seddhi'na kèyaè. Padahal Habib nèka ghun acalana'an dhâddhi sopir. Dhâri sakèng tawadu. Padahal mon segi èlmo, èlmo nèka tèngghiyân Kè Hasan Seppo, tapi beliau menunjukkan bagaimana akhlak dan ketawaduan. Allahumma shalli ala Muhammad. Bâdâ dhâbu tarètan, "Man tawadha'a rafa'ahullah." Orèng sè tawadhu, orèng sè tawadhu kadhi ponapa? Orèng sè tawadhu nèka èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Bânnè tawadhu, tawadhu sampèyan bâdâ kèyaè, bâdâ habib pas du-nondu. Mon bâdâ habib lèbât, bâdâ kèyaè lèbât, du-nondu. Tapè mon kèyaèna marè lèbât, kèyaè bi' habib dhâddhi rasanan, arowa bânnè tawadhu, arowa nyamana nyodhughâ. Mangkana ghulâ nèka mon bâdâ orèng du-nondu, ghulâ tako'. Anapa? Biyasana nyodhughâ rowa. Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa tawadhu? Tawadhu bâdâ neng dâlem atè, abâ' marasa ghi' santrè, abâ' nèka nga' nèka, abâ' ghi' bânnya' dhusa, abâ' ghi' ngrasa, marasa seperti itu, nèka sè nyamana tawadhu. Allahumma shalli ala Muhammad. Èangka' dârâjhâddhâ bi' Allah. Tawadhu kor tao ka èlmona. Mon du' matawadhu, "Punten, punten, punten, punten." Apa rowa nya? Èngghi ta' èngghi? Alhamdulillah, kabar gembira bagi sampèyan tarètan. Untuk wali santri dan wali murid. Ana' ajunan è pondhuk ka'dinto, ana' ajunan è madrasah ka'dinto, bânnè ghun èajhâri èlmo, tapè jhughân èajhâri akhlak. Èngghi ta' èngghi? Èngghi ta' èngghi? Saèngghâna ana' sampèyan nèka èdidik, saèngghâna bisa dhâddhi orèng sè andi' èlmo bân tawadhu. Diajarkan di pondok pesantren menghargai yang lebih tua dan menyayangi yang lebih muda. Mon neng lowaran kassa', subhanallah. Bânnè ghun ngoca'è ka orèng towa. Tapè napa, tarètan? Tapè bâdâ sè bângal sampè' amatè'è orèng towana. Mercon. Kènè', Cong, korang rajâ, Cong. Budhu'na sapa, jiyâ? Mangkana, yu, jhâ' ngala'an yang-sèyang. Sè nga' rèya rè biyasana ngala' yang-sèyang, rè aktif. Mon segghut ngala'an yang-sèyang nga' nè, aktif ana'na. Ta' nèng tegghu' Habib ceramah, mocol mercon, bâthok, jiyâ. Jhâ' budhu'na sa. Col polè, jhâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Bângal, lo. Ta' onèng ka ghuruna, ta' onèng ka ustadda, ta' onèng ka sèra bhâi. Bahkan, tarètan, bâdâ mangkèn nèka tren, tren salaman nèka, salaman kan sakodhuna nèka, tem. Orèng salaman ka rowa, Kang. Eh, Dul. Ngènjhâma tanang engko', Dul. Nah, Dul, ngènjhâm, nah. Marè beccong. Orèng salaman ka rowa, Kang, nga' nèka. Lah. Nga' nèka, ghi. Nga' nèka. Nèka temmo nèka. Pas èsèyom neng èlong. Na'-kana' mangkèn akhlak nyengok neng TV, salaman sing mut-moimut. Bâdâ polè salaman sabâ' neng dâina. Salaman sèyom. Iyâ, mon ka Habib, ta' osa sèyom mon ta' nyabis. Wè, ngos-ngos. Oh, nyan ghulâ larang, Kang. Ngonges kènè' bi' mèro', adhu. Èlang la bubu apa rè la ta' tao. Allahumma shalli ala Muhammad. Akhlak sè mapan napa, Beb? Akhlak sè palèng tèngghi. Palèng tèngghina akhlak nèka adalah todus. Todus nèka ghâbây rèng lakè' bhâghus, mon ghâbây rèng binè' lebbi bhâghus. Bahkan Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Segaf mendefinisikan todus nèka bâdâ duwâ', tarètan. Todus napa sè partama? Todus sè partama nèka mon pon bâjâna ibâdâ, abâ' ta' ibâdâ, mon pon bâjâna bhâjâng lèma bâkto, abâ' pas ta' bhâjâng. Nèka nyamana orèng sè dus-nodu. Èberri' kasempatan bi' Allah, èberri' odi' saè bi' Allah, èberri' nè'mat bi' Allah. Èpasaè, èfasilitasèn kabbhi, la nyaman kabbhi. Subhanallah, hayya 'alas shalah. Hayya 'alal falah. Pagghun neggu' pacol. Ghi' pagghun alako nangghung, Beb. Kadhâng ghulâ nèka, Kang, kaulâ nèka pernah èdemo bi' kuli-kuli bangunan neng dhisa ghulâ. Ghulâ pernah èdemo bi' kuli-kuli tokang bangunan neng dhisa ghulâ. Èdemo. Can ghulâ napa, ghi? Ngoca', "Assalamualaikum, Beb." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa, Pak?" "Beb, empèyan ghellâ' adzan dhuhur nèka ma' lopot. Biyasana kol 12 tet, ghellâ' 12.30." "Bâh, èngghi, Pak, saporana. Abâ' tèdung, malem pangajiân kol 2 napa' compo', ta' èsatarèn ghulâ, Pak, adzan 12.30." "Mon adzan polè, Beb, kol 12 pas, Beb." "Ma' nganaka?" "Laot ghulâ, Beb." Dhâddhi adzan nèka bânnè sè abhâjângnga, tapè dhâddhi pandhumma mon alaot. Astaghfirullahaladzim. Lebur ta' lebur? Lebur dhibi'. Astaghfirullah. Ca'èpon Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf napa? Sampèyan mon èberri' kanè'matan bi' Allah, ghi' andi' kalakowan, ghi' èberri' kasempatan, ghi' sehat abâ'na. Mon bhâjâng pas ta' ètemmo bâktona, bhâjângnga nèka subhanallah. Todus dâ' ka Allah Subhanahu. Èparèngè kalowarga nè'mat. Orèng nèka samangkèn nèka, adhu. Nè'mat bân rejekkè nèka èokor ngangghuy pèssè. Buru mon ollè pèssè, ollè motor gratis, ollè bhârâng sè mewah, buru nèka adalah nè'mat dari Allah. Mon la kellar mellè motor, mellè mobil, èfoto pas èsabâ' neng TikTok, èsabâ' neng Instagram, èsabâ' neng status WhatsApp, "Nikmat Tuhan mana lagi yang engkau dustakan?" Sè, bhâjâng sobbhu kol 9. Bâthok jârèya. To. To. Sè partama. Todus, ca'èpon Habib Abdul Qadir bin Ahmad Assegaf, todus mon sampèyan bâktona bhâjâng, bâktona ibâdâ, subhanallah, tapè orèngnga tadâ' neng masjid, tadâ' sè berjamaah. Todus. Bâdâ polè sè lebbi dus-nodusin, subhanallah. Bhâjâng ta' pernah berjamaah neng masjid. Lèma bâkto ta' bhâjâng kèya, Jum'atan, lho. Jum'atan nèka ta' ollè nya'-bânnya', Pak. Jum'atan nèka samènggu sakalè. Anu, iyâ. Jum'atan ta' ollè nya'-bânnya', samènggu sakalè. Mon du kalè, arowa berarti orang yang tersesat. Jum'atan nèka samènggu sakalè, ta' ollè lebbi. Jum'atan la ta' Jum'atan. Pasa'an tarabih ta' pernah tarabih. Mu'adhit tarabih, kadhâng pasa ta' pasa. Darus ta' darus. Salang la tellasan, imam ngomomaghi, "Salat Idul Fitri akan dilaksanakan jam 6 pagi." Sè bâthok rè dâteng. Sè ta' tao bhâjâng, ta' tao pasa, ta' tao darus, ta' tao tarabih. Ta' tao apa, Tellasan ngangghuy sarong BHS. Ngangghuy taqwa. Songko'-songko' nasional sè anyar. Suwah. Ghenna' bi' sajâdâna. Maso' ka masjid 5.30. Satengnga. Sè laèn ghi' ta' dâteng, mik èodi' kaadâ'. Atakbiran sè bâthok. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Malaèkat sè ajâgâ labângnga masjid ngoca', "Enjâ' jhârângkong rè ma' cè' lagghun." Dâmma ajhârângkong. Sala la ta' pernah ka masjid, subhanallah, tarètan. Bahkan Idul Fitri, Idul Adha ta' naè' ka masjid, subhanallah. Dâ-bâdâna, tarètan, salang la matè, èosong ka sandalla ta' pernah parkir neng masjid, tapè salang la matè, èosong, èpaksa, èbhâjângaghi neng todus ta' todus. Todusan. Mangkana, tarètan, mon sampèyan terro nèngalè kamma mayyit sè husnul khotimah, kamma mayyit sè su'ul khotimah bisa ètèngalè, tarètan. Dâremma, Bib, cara onènga nèka husnul khotimah nèka su'ul khotimah, cengngo'. Mon pon katèl èangka' nèka dhâmmang, pas marè nèka dâri masjid, mosolla, langghâr otabâ compo' èosong ka makam, nèka ceppet, santa', ringan dan gampang, santa' kadhâng aberka'. Nèka berarti orèng nèka husnul, dia sudah melihat bagaimana fasilitas yang Allah berikan neng dalam kuburan, saèngghâ nyothok dâ' ka sè mayyit, dâ' sè ngosong nèka, sopajâ pet-ceppet maso' ka dalam kobhur. Kadhâng bâdâ mayyit nèka èangka' berrâ'. Ngghi ta' ngghi? Ta' pa'-napa' ka makam nèka, ta' pa'. Nèka sè mayyit ngoca', "La, la, la, ente' kajo, la, la. Jhâ' dhuli, la, la, ko." Kèng la sampèyan ta' ngèdhing, mon ngèdhing buru kabbhi ngara ka. "La, la, ta' osa." "Onna, onna, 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 jhâ' tiyang." Apa ternyata? Anapa ma' kassa'? Karna mayyit nèka onèng mon bhâkalan neng kobhurân nèka malaèkat pon siap sè buk-nebbukna. Mangkana, pas ètahan, lo. Nah, nèka ciri-ciri husnul. Todus ta' todus? Sè nomer 2, bân terakhir nèka, pon. Nomer 2, sampèyan èberri' nè'mat bi' Allah aropa bhâdhân. Nè'mat kabbhi, ta' ènggi? Nèka nè'mat dâri Allah. Kabbhi nè'mat molaè dâri sampèyan jâgâ sampè' sampèyan sarèn polè, lagghu' ghi' sehat polè, bahkan sampèyan nèka loppa bâdâ nè'mat sè rajâ dâri Allah sè ta' pernah èsokkorè bi' sampèyan. Ayo, nè'mat apa? Sè tao èberri'na 50.000 bi' ko'. Nè'mat sè palèng rajâ kèng ta' pernah orèng asokkor. Nè'mat apa? Èberri' nyabâ, sehat. Bilang ka engko' kan ngoca' nè'mat sehat bi' Allah sè palèng rajâ, sè ta' pernah èsokkorè bi' Allah. Ma' ghi' ngoca' sehat kakè, Kang. Arèya mon ghi' kènè' ta' pernah ngènom tellor madon nyèng arèya. Lèlèt. Napa nè'matna? Sehat mon ta' odi', Cong. Mat odi', apana sè odi'? Sehat odi', ya. Bâthok. Nè'mat napa? Nyabâ, orèng mon onèng kabbhi, ta' ènggi? Sè jarang ta' pernah èsokkorè bi' manossa, yo. Nè'mat napa, Pak? Nè'mat sampèyan jâgâ tèdung pas akalèya'. Bâ' bâdâ orèng sè asokkor? Hah? Arowa nè'mat sè palèng rajâ, alhamdulillah. Otot ghi' bisa agerra', tolang ghi' bisa berfungsi, sendi ghi' bisa melipat dan meregangkannya. Tadâ' orèng sè pas akalèya, "Alhamdulillah." Ghi ta' èngghi? Ghi ta' èngghi? Palèng orèng akalèya, "Allah, oh." Ya. Iyâ, ta' iyâ? Mon sampèyan, Pak, jâgâ tèdung pas ta' bisa kalèya, alamat, pon. Ala. Pas dhâ' iyâ. Hah? Bâdâ orèng sè sokkor teppa'na kalèya. Alhamdulillah, ada. Molaè dâri mangkèn, sampèyan jâgâ tèdung, maca du'ana tèdung. Du'ana jâgâ tèdung, napa? Alhamdulillahilladzi ahyana. Marè nèka kalèya pon tekka'aghi, "Alhamdulillah." Palèng binèna sampèyan ngoca', "Emmas ghân dâteng dâri pangajiân malem, jân ghilâ." Èngghi ta' èngghi? Lèya'. Sè. Ambu, yu. Cengo', cengo', tako' akemmèyan, yâ. Arowan. Nèka tèkèr bânnè ndin pondhuk, palèng nyèwa. Ndin sarwa'an. Bah. Allahumma shalli ala Muhammad. Èngghi, èngghi. Sè todus dâ' remma, Beb? Sè todus, tarètan, namong bilâ semua yang Allah berikan kepada kita, wabil khusus sè bâdâ neng dâlem bâdânna abâ' ka'dinto, tarètan. Nè'mat nèka pas èsambi bi' sampèyan dâ' ka kennengngan-kennengngan ma'siyat. Na'udzubillahi min ma'rifat ghâbây nyengngok ma'siyat. Tanang ghâbây ma'siyat. Soko ghâbây entar ka ma'siyat. Hâdâ. Segghut abâlânjhâ. Hah. Èberri' nè'mat bi' Allah, tapè ghâbây ma'siyat nèka orèng sè ta' tao akhèrra dâ' remma tarètan, ma'rifat, mon segghut ghâllu bi' sampèyan ècengngok ghâllu bhârâng-bhârâng sè haram. Nèka bi' Allah èkorangè nè'matta. Rabun, katarak, panglihatan jauh ta' kenalè'è, molaè dikorangè. Tanang sè aslina nè'mat dâri Allah ta' èsokkorè. Tapè napa sè bi' sampèyan ghâbây bhârâng-bhârâng sè ma'siyat ta' èridhoi bi' Allah, napa, tarètan? Èkorangè sehatta bi' Allah, lemmas. Lèsan tabu' èmaso'è bhârâng haram. Mon pon, jai. La, la, jhâ' naè', ta' bu-ambu ceramah rèng. La, toron korè, la. Nèka ètelpon. Èngghi, Bib, èngghi, Bib. Ghi' aceramah, Bib, ghi' aceramah, Bib. Iyâ, Bib. Sakejjhâ', Bib. Ha. Dâ' remma? Lamon dhâ'ârân ampon haram, sè maso' ka tabu' nèka haram, maka bhâdhân bhâkalan sengka untuk sengka pon. Man akalal haram, sèrana orèng sè ngakan haram, asat jawarihahu sya'a am aba, maka bhâkalan ma'siyat bhâdhânna poron ta' poron. Poron ta' poron. Mangkana ètojjhuwaghi dâ' ka wali murid, ètojjhuwaghi dâ' ka simpatisan, ètojjhuwaghi dâ' ka orèng-orèng sè mamaso' mangajhi ana' neng madrasah-madrasah otabâ neng pondhuk-pondhuk pesantren. Sènga' sampèyan ngèrèm ana'na sampèyan jhâ' sampè' maso' dâ' ka ana'na sampèyan nèka dhâ'ârân-dhâ'ârân haram. Kenapa? Karena itu akan melemahkan apalannya. Sengka neng pondhuk, nè'-sakonè' sakè'. Blengngen, kè' ghighi, kè' pano, terro molèya, terro lakèya, terro binèya. Bâ'na, Bhing, bâ'na, Cong. Mon ghi' bâlâjhâr, ta' osa kèr-pèkkèr. Orèng binè', orèng alakè ro ta' nyaman aslina. Nyamanna ghun sèttong, iyâ rowa ghun. Iyâ. Andi' binè'? Andi'? Marè, marè. Shalli ala Muhammad. Jhâ' sampè', tarètan. Jhâ' sampè'. Napa polè ana'na sampèyan tempat ngajhi? Ampon. Parcoma èpangajhi. Bânnè dhâddhi ana' sè cakang, bânnè ana' sè cerdas, bânnè ana' sè rèngkèng. Anapa? Pas bisa melemahkan kapèkkèranna ana'na, bisa melemahkan dâ' ka napa? Apalanna ana'na, bâlâjhâr karo ta' so'-maso'. Sakonè' lakè', nè' sakonè' terro molè. Nè' nèka. Namong dhâ'ârân sè èpamaso' nèka halal, maka atha'at jawarihahu, bhâkalan ta'at bhâdhânna sya'a am aba. Pèkkèranna sajân cerdas, apalanna ceppet maso', ibâdâ cakang bân ghâncang. Mangkana ketika sampèyan iman nèka tèngghi, berarti dhâ'ârân teppa' ka dhâ'ârân sè halal. Namong iman toron, parèksa polè mè' pola dhâ'ârânna sampèyan nèka teppa' ka sè haram, naudzubillah min dzalik. Torè, tarètan, jâgâ. Andi' kodhu andi'. Pertama, todus ka Allah. Nomer dua, jhâ' sampè' bhâdhân nèka èghâbây dâ' ka bhârâng-bhârâng ma'siyat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mandhâr moghâ bisa dhâddhi èlmo sè manfaat. Mandhâr moghâ bisa èamallaghinah. Mandhâr moghâ abâ' nèka èparèngana sehat afiat, bânnya' rejekkèna, saèngghâna maso' bulân Ramadan ta' ya-paya polè alako. Bisa napa, tarètan, powasa dengan sempurna. Bân mandhâr moghâ abâ' nèka tarabina samporna, ètarèma bi' Allah. Adarus hataman berkali, berkali, berkali-kali. Bân mandhâr moghâ, tarètan, Ramadan sè bhâkal dâteng nèka bânnè Ramadan terakhir, akan tetapi akan ada Ramadan, Ramadan, Ramadan yang akan datang, dalam keadaan sehat bân rejekkè sè lancar. Amin ya rabbal. Ya Rasulullah salam. Ya rafi'asy syani wal hatfatan ya jiratal judi wal karami ahlu baitil Mustafa tuhri hum amanul fadzakiri suffihu bil anjumi misla ma qad jaa fis sunani ya Rasul. Atfatan ya jiratal alami. Judi wal karami Rabbi fanfa'na wahdinal bihurmatihim wa amid tariqatihim wa mu'afatin الفتن يا رسول الله، يا رفيع الشان والعطفة، يا جيرة، يا أهل الجود والكرم، رب فانفعنا ببركتهم، حسنا بحرمتهم وأمتنا في طريقتهم ومعافاتهم من الفتن يا رسول. عطفة، جيرة العالمين، يا أهل الجود والكرم. Mator moghâ abâ' nèka ghi' parèng sehat afiat dâlem kabâdâ'ân ibadah sè cakang dâ' ka Allah. Mator moghâ bânnya' lancar rejhekkèna. Napa' Mekkah Madinah, haji bân umroh. Amin ya rabbal. Sè ka'dinto sè bisa èsampayaghi, korang lebbina nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.